¿Qué es la permacultura? La permacultura es un sistema de diseño ético y multidisciplinario. Se inspira en la naturaleza para crear entornos sostenibles. A través de ella cultivamos suelos fértiles y conservamos el agua. Restauramos bosques y biodiversidad, cosechamos alimentos orgánicos y obtenemos materiales ecológicos. Generamos oportunidades económicas y al mismo tiempo creamos un entorno hermoso y abundante. La naturaleza ya tiene todo lo que necesitamos, solo debemos diseñar con ella.